Ma olen Liivia Linda Malmgren ja olen sündinud Fairfax, Virginias 1996 ja see on minu kaksikõde. kaksikõde. Ma olen Vivianne Vaike Malmgren ja ma olen sündinud Fairfax, Virginias, Ameerikas. Me oleme elanud kogu elu Ameerikas, aga ema õpetas meile eesti keelt. Meil on üks vend ka õpetas eesti keelt natuke siin ja sealt ja vanema küpsetas meile eesti toitu ja ema kogu aeg räägis meile eesti keelt. Me ei teadnud inglise keelt paar aastat, kui me olime väiksed ja ei saanud rääkida isaga. Papa ei räägi eesti keelt, sest ta on ameeriklane, aga tema perekond on rootslased. So me oleme pool rootslased, pool eestlased. Ja meil oli seal talu ja kõik, kes töötas seal, oli eestlased. Ja seal kõik räägis eesti keelt. Kõik kodus oli eesti keeles, noh. Ja meie lapsehoidjad oli kõik eestlased ka, so me räägisime nendega eesti keelt ja siis me oleme talu peal, so meil oli nagu eesti ratsutajad hobustele ja iga pühapäev läksime eesti kooli ja 10 aastat tegime seda. Me olime nagu kõige kaugemad, me tulime eesti koolisse. Teised lapsed oli nagu pool tund või midagi sealt, aga me olime nagu 2 tundis Virginiast, aga see oli Marylandis, Baltimore'is. So see oli natukene raske nagu hommikul ärkada üles ja minna, aga oli ikka huvitav ja meil oli sõbrad ja sõbrannad, kes käisid seal ja siis iga suvel meil oli Eesti laager. Ja kõik meie sõbrad ja kõik välieestlased läksid Eesti laagrisse. Ja meil oli rahvatants ja Eesti laulud ja kõik need lõkked ja saunad ja paar nädalat me teeme seda ja oli väga vahva. Meil on kõik need laulikud. Me välieestlased, me kirjutasime need laulikud, et kõik laagrides on laulikud, et kõik saavad laulda. Saunas on laulikud ja kõik, kitarrimängijad ja laulikud ja kõik. See oli, kuidas eestlased olid. Kõik, sööma, laulda. Kõik, mis sa teed, sa laulsid. Töötasid, laulsid. Ja kogu aeg lihtsalt tantsisid ja laulsid ja see on... Me teame palju laulu. Ja ema tegi kõik need laulikud Ameerikas ja need laulikud läksid Kanadasse ja teist väliseestlastele need laulikud, sest nendel oli nagu kõik need Eesti laulud, mis oli teatud ja see oli väga huvitav. So laagris me laulime ka ja kõik teavad need laulud, sest ema tegi need laulikud. So see oli nagu passed on nendele. Ja siis me laulame see segakooris, see on Eesti segakoor ja ema laulab ka ja esmaspäevadel me lähme ja me oleme seal ja see on kuidas me õppisime laulud ära ja nüüd me laulame laulupeol see aasta. Meie esimene kord Eestis me olime 15, so 3 aastat tagasi ja me läksime ja laulasime noorte laulupidus. Ja me õppisime neid laulu Ameerikas, Baltimore, Washington, Eesti segakooris ja see oli väga huvitav. Me olime ka, vau, nii palju näha ja teine riik siin, aga me läksime laulupidusse ja laulasime palju ja oli nagu nii sugev tund, nagu kuidas kõik laulavad kokku ja... Siin on tore olla, on lihtsalt pime. Kogu aeg on pime, aga kui sa harjud ära, siis on tore olla. Kõik on teistmoodi. Mulle meeldib. Ma võib-olla õpin ülikoolis 1 aasta siin, aga ma ei tea veel. Aga oleks väga tore ja huvitav seda teha. Kui inimesed küsivad meist seda, siis ma ütlen, et ma olen Eesti-ameeriklane. Eestlane, et minu ema on eestlane ja meil on see kultuur ja see keel ja see on väga-väga tähtis meile, sest me saame kõigist selle aru. Aga me oleme ameeriklased, sest me oleme Ameerikas ja sündinud. See on meie kodumaa, aga see ei ole meie isamaa.
aga on kodumaa, so me meeldib seal olla väga palju ka ja eesti keel on meie esimene keel, aga American is our primary language, American English, sorry. Minu lapsel ma ei anna nendele nagu ameeriklased nimed, sest mul on Vivianne ja ameeriklased ei saa ütelda Vivianne, ma olen lihtsalt Vivi. Vivi Malmgren, see on minu nimi, aga on natukene huvitav, nad kõik küsivad nagu, mis kultuur see on, nagu kus sa oled pärit. Aga sa pead ikka rääkima palju. Kui sa ei tee seda, lihtsalt, läheb ära. Sa ei tea enam. Sa pead harjutama eesti keel. Palju. Meie eesti keel oli nii puhas ja hea, aga siis me läksime kooli ja kõik Ameerikas, siin ja seal. Nüüd me saame kõik aru, aga kõigist aru, aga nüüd, kui me räägime, lihtsalt läheb sassi siin ja seal. Ja siis me läksime gümnaasiumisse ja kõik lapsed teadsid, et me oleme eestlased. Oh, those girls are from Estonia. Ja inimesed tulid nagu minu vastu ja ütlesid, oh my gosh, I heard you're from Ethiopia. That's so cool. Ma olen nagu, mis asja? Ei. Oh, my family's from Africa too. Ma olen nagu, ma olen valge. Või nad ütlesid, oh, that's in South America, right? Oh my gosh, that's next to Cuba, right? Estonia, is that kind of like Livonia? Is that like, what is that? Ma olen nagu, see on Eestimaa, see on nagu Läti, Leedi, Eesti ja see on nagu need riigid. I'm like, the Baltic countries, guys. Northern hemisphere. Ja. Aga kõik teadsid, et me oleme eestlased. Me õpisime nagu ajalugust nagu vikingutest ja kõik pööras ringi ja vaatasid meid. Nagu sinu perekond, sa oled eestlased, sa oled vikingud. Ja rooslased ka, Ja. Nagu eelmine aasta vanema rääkis mulle nagu esimene kord see terve lugu, et mis juhtus temale ja kuidas tema põgenes. Ja see oli väga-väga huvitav. Mul on ikka nagu sellest, see on meeles ja ma saan sellest aru ja väga huvitav ja palju inimesed ei saa aru, et see juhtus. Nagu Ameerika gümnaasiumis sa ei õpi seda. Vanaisa kogu aeg räägis meile, mida ta õppis, et ta õpetab meile, mida sa pead tegema ja kuidas elada ja kuidas see on ja keegi võtab kõik ära, aga ta ei saa võtta sinu teadus. Ja sinu mäletus. Kõik sinu mäletused on sinu oma, et keegi ei saa võtta. Nad võtavad sinu kodu, võtavad perekond ära, aga see on sinu oma. Mis sa õpid, siis see on sinu oma. See on, mis ta ütles. Kogu aeg pead õppima, see päästab sind ära. Ja. See oli, mis oli. Kõik tahavad, et mina olen natukene teistmoodi ka, aga kõik ei tea, kus nende perekond üldsegi tulid, nagu lihtsalt ameeriklased, nagu ma ei tea minu perekonna ajalugu. Ja me oleme nagu, miks sa ei tea, me oleme eestlased ja ameeriklased ka ja nad arvavad, et see on nii nagu lahe, see on nii cool, et olla eestlane ja ameeriklane ka.